Laster ekingo diogu bigarren tandari. Lehen kaletik Ibaika arituko da, bigarrenetik Mundaka, hirugarrenetik Luchana eta laugarrenetik Getxo. Dentro de unos minutos comenzará la segunda tanda. En la calle 1 Ibaika, en la calle 2 Mundaka, en la calle 3 Luchana y en la calle 4 Bogará Getxo. Pare bat minutu barru izango ditugu jada bigarren txanda hauetako ontzia lehen ziaboga horretan. Gogoratu Ibaika lehen kaletik, Mundaka bigarrenetik, Luchana hirugarrenetik eta Getxo laugarren kaletik. Bertan, Zumaia Bek egin du denbora honena, oraingoz 5 minutu eta 51 segundurekin. Dentro de un par de minutos llegarán a la primera ciaboga las 4 embarcaciones de esta segunda tanda. Recordar, Ibaika por la 1, Mundaka por la 2, Luchana por la 3 y Getxo por la 4. El tiempo a mejorar es de Zumaia B 5:51.
drop of water in an endless sea. All we do crumbles to the ground, though we refuse to see. Dust in the wind. All we are is dust in the wind. Jada lehen ziaboga eman dute bigarren tandako lau ontziek. Denborarik onena Mundakak, 5:37 segundurekin. Bigarren Lutxana 5:41ko denborarekin. Hirugarren Getxo 5:42ko denborarekin. Eta laugarren Ibaika 5:47ko denborarekin. 10 segunduko tartean, lau ontziak hortxe dira arraun betean. Ya tenemos los tiempos de la primera ciaboga de esta segunda tanda. Mejor tiempo para Mundaka, 5:37. Segundo mejor tiempo para Lutxana, 5:41. Tercer mejor tiempo para Getxo, 5:42. Y cuarto mejor tiempo para Ibaika, 5:47. Las cuatro tripulaciones mejoran el tiempo de Zumaya, el de 5:51. Ea badatozte onuntza bigarren tandako lau ontziak ematen du Mundaka datorrela zertxo eta aurreraturik. Laugarren kalerik ere Getxo ez dago oso urruti. Ea estropada bete-betean lau ontzi hauek. Ea minutu batean edo laizter izango ditugu bigarren ziaboga emateko prest. Hemen da Mundaka estropada buru,
txalo bero bat bizkaitarrentzat, ea ba mutilak, laugarren kaletik, Getxo eta hirugarren kaletik Lutxana ordoaz parez pare, lehen kaletik ere Ibaika lantxukuna egiten, hemen dator Mundaka, bigarren posturako Lutxana eta Ibaika hortxe doaz parean, Getxo ere hortxe dago, oraintxe izango ditugu denborak, baina ikusten denez Mundaka estropada bikaina egiten ari da, gogoratu ligan lau ontzi hauetatik okerren zailkatua dagoena dela Mundaka, estropada bikaina bizkaitarrena. Baditugu bigarren tanda honetako bigarren ziaboako denborak dagoeneko Mundaka estropada buru 11 minutu eta 18 segundu, 7 segundura pare-parean Ibaika 11 minutu eta 25 segundurekin eta Lutxana 11 minutu eta 25 segundurekin ordoaz parez pare eta Getxok 11 minutu eta 27 segundurekin laugarren lekuan. Ya tenemos los tiempos de esta segunda ciaboga de la segunda tanda. Mundaka prueba de regata, 11 minutos 18 segundos. Ibaika y Lutxana han marcado el mismo tiempo con 11 y 25 segundos. Y Getxo cuarta con 11:27. On the other side of the street I knew stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, cause you moved to West LA or New York or Santa Fe or wherever to get away from me. Oh, but that one night was more than just right. I didn't leave you, cause I was all through. Oh, I was overwhelmed and frankly scared as hell, because I really fell for you. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. Just a shy guy looking for a two-fly. Hefty thing to hold my love. When you move me, everything is groovy. They don't like it, sue me, the way you do me. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. On the upside to a downward spiral, my love for you went viral, and I loved you every mile you drove away. But now here you are again, so let's skip to how you've been and get down to the more than friends at last. Oh, but that one night is still the highlight. I didn't need you until I came to, and I was overwhelmed and frankly scared as hell, because I really fell for you. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. Just a shy guy looking for a two-fly. Hefty thing to hold my love. When you move me, everything is groovy. They don't like it, sue me, the way you do me. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. Please believe that when I leave, there's nothing up my sleeve but love for you and a little time to get my head together too. On the other side of the street I knew stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, cause oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. Just a shy guy looking for a two-fly. Hefty thing to hold my love. When you move me, everything is groovy. They don't like it, sue me, the way you do me. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by.
lehen luzean sartuta dira bigarren tandako lau ontziak, hirugarren Ziabogan hauexek izan dira denborak, Ibaika lehen postuan, atzetik aurrerako estropada bikaina egiten ari dira Gipuzkoarrak, 17 minutu 11 segunduko denborarekin, Mundaka bigarren, 17 minutu 13 segunduko denborarekin, Lutxana hirugarren, 17 minutu 21 segunduko denbora, eta laugarren Getxo 17 minutu eta 28 segunduko denborarekin. Ya viene en el último largo estas 4 embarcaciones de la segunda tanda. Ibaika haciendo una regata de menos a más. 17-11 ha marcado el mejor tiempo en esta tercera Ziaboga. Mundaka segundo 17-13. Lutxana tercero 17-21. Y Getxo cuarta 17-28. Maladie fait trop bien démodé, aussi mal coiffé que rasé, j'entretiens ma gueule négligée. J'esquive conseils et préjugés, défilés, dégueules et télé, de fashion victime décalquée. Délirante planète, j'attends qu'on vienne me réveiller, je veux retourner d'où je viens. C'est bon, j'ai vu ce qu'est devenu la terre dégénérée, je veux retrouver tous les miens. Vernissage et cocktail toute la nuit, la mode et le design en folie, je suis comme un ovni dans Paris. Le ringard bouseux que je suis perd son temps pour des conneries, urbanité, quelle maladie. Délirante planète, j'attends qu'on vienne me réveiller, je veux retourner d'où je viens. C'est bon, j'ai vu ce qu'est devenu la terre dégénérée, je veux retrouver tous les miens. Pas de religion, pas d'addiction, pas droguer de la course au pognon, pas perdre mon temps pour des ronds. Gogoratu horrengoz, denborarik onena Kolindrezek egin duela 23 minutu 30 segunduko denborarekin, hala ere bigarren tandako lau ontzi hauek bere denbora errez hobetuko dute. Azken txampan sartuak Ibaika estropada benetan bikaina, hasierako lehen luzean denborarik txarrena egin ostean, orain estropada buruan, Mundakarekin lehia bizian. Retrouver tous les miens. Estropada benetan bikaina, hor trabesko oratu horrekin, bigarren Lutxana eta Mundaka hor dira parez pare, laugarren pixka atzerago geldiuta Getxo dator, ea ba hemen animoak, txalomeroak, hemen Ibaika. Azken txampa bikainean, bega mutilak, eutxi hor. Azken paladetan Ibaika, Gipuzkoarra nagusi bigarren tanda honetan, ja Ibaika. Eta hor Lutxana eta Mundaka parez pare biak. Lutxana, bai, Lutxana, Mundaka hirugarren.
Mundakak goiti berago estropada egin du, aldiz Ibaikak lehen ziabogan denborarik okerrena markatu ostean orain tanda irabaztea lortu dute, eta hemen datoz txalo bero bat, getxo, bihar beraien herrian izango da estropada, txalo bero bat getxorentzako, ea ba orain denbora ofizialak. Dagoeneko baditugu denborak, Ibaika Gipuzkoarra markatu du denbora honena, 22 minutu eta 52 segundu. Bigarren izan da Lutxana, 22 minutu, 53 segundu eta 4 denborarekin. Ez, bigarren Lutxana bai, hirugarren Mundaka, 22 minutu, 53 segundu eta 67 eta laugarren Getxo, 23 minutu eta 16 segunduko denborarekin. Ya tenemos los tiempos oficiales de esta segunda tanda. Ibaika mejor tiempo, 22 minutos 42 segundos. Segunda ha sido Lutxana con 22 minutos 53 segundos y 4 centésimas. Tercera Mundaka, 22 segundos 53 segundos también, pero 67 centésimas. Y cuarta Getxo con 23 minutos y 16 segundos.